No niin, tänään olemme sellaisen vägagi erillisen videokäsissin ja nimelt teemme me enda sõpradega siis sellist GTA Top Gear'i, mille kõigile anti $53,000, et me ostaks auto selle eest ja tuuniks seda nii palju kui me saame. Auto maksimum summa võis olla $18,000 ja see, mis auto hinnast üle ei, see võis kõik tuunimisel minna. Seega ei võinud võtta selliseid väga kallid autosi, peamiselt sellised pööblid ja sellised masinad. Ja kõik võtsime sellised mõnused autod, ma olen praegult eraldi sessioonis värdes nendega, et ma saaksin rahulikult enda autot tuunida. Ja mul näitab praegult 53,000, kuna ma võtsin tänavalt auto. Ja kui tänavalt auto võtad, siis sul lihtsalt läheb eelarvest 10,000 maa. Ja minu auto on The Classe Tornado, et ma sain selle üsna odavalt. $10,000, kuigi selle auto väärtus on selline üsna palju. Auto on natukene juba elu näinud, natuke mõlkis, selle saab korda. Ja mul on 43,000, et seda autot tuunida. Ja tuunimise all ma ütlen, mida me tohtisime autodele peale panna ja mida ei tohi. Nii. 43,000. Ma hakkan kohe kalkulaatori meelega lahti, et vaadata saaks, kui palju täpselt läheb. Nii, teeme korda, see on nii-öelda tasuta. Ja armorit ei tohi peale panna, engine peale. Läheb 6365. Nii. Ja siis hood. Opa, okei. Okay. Ja üks siis, mida veel ei tohtinud peale panna, on wheels, high-end wheelid. Ehk siis high-end wheel ei tohtinud peale panna ja ei tohtinud sports wheel'e, kes kõiki teisi tohtis. Ja hakkame raiskama. Brakes, see on 6600. Nii. Siis võtame, vaatame sellised tähtsamad asjad enne üle. 7600. 7600. Päralt on läinud 20,000, okei. Okay. Ja midagi peaks siin veel olema. Okei, nüüd on põhimõtteliselt 23,000, et auto välimust tuunida. Seega hakkame pihta. Nii. Fenders. Okei. Fender ornaments. Okei, võtame sellise. Hood. Single. Või võtame selle. Kurat, ma olen siin arutada. Plus 1. Kurat, ma näen, et paame 1700. Headlights 2800. Mida? Filmid või midagi? No mis siis? Ei, lihtsalt ma küsin teha. Vasta. Kurat. Siis ai, transmission on peal turbati saa. Wheelsideks paneb. Teagi, mida viilisedeks panna. Tuner. Opa. Need. Siit läheb 4600. 4683. Plus wheel color plus 560 plus, no sille ikka läheb aega, respreida või kõige tähtsamasi. No kus see värv on nüüd? Opa. Galaxy Blue 1600. Päris odavalt saab hakkama.
2600-05, okei. Ja kas sa, nii näitab palju kokku on. 32 000. 10 tonni on veel tunnimiseks. Crew embleem ka või? Aga ma ei näe seda nüüd, okei. See on peal... Ma teagi, mis siin veel... Peale panna, mul on auto põhimõtteliselt põhjas või? Ja 13 000 on alles. Exhaust. 1700. 1710. Nii, see kirjad kuulsite mingi hetk, ma selle taga oli mu vend. Lights. Aja, neoni ka ei tahtin talle panna. Transmission põhjas, turbaat ei saa. Windows. See läheb plus 4750. Joo. 38 000 kokku läinud. Ja... See on kõik, mis ma vist autoga teha saan. Ojata, ma tean, mis ma saan veel teha. Barrel sendi. Ai, seal on sekundari ka veel või? Ah, see katus, tavai. Katuse paneb Frost White. Plus 688, nii. Nii. Barrel sendi sellele tahtsin peale panna. Kurat, Ultra Blue ei saa, kõib proovi mingit erilist värvi. 19 000 täiesti haige. Äkki mingi punakas näeb välja. Näebki. Lisame selle juurde. Kurat. 39 000 plus 3890 tuleb 40... Ai, kurat. Ma ei saa seda panna, mul jääb jääb 151 dollarit üle. Okei, tunnub, et ma saame Garnet Ready panna. Paneme 2707 41 000, super. Ja mu auto on valmis. Nüüd me lihtsalt lähme otsime teised kutid ülesse ja lähme vaatame, mis nad autoga tegid. Sõrgvisesse osa tuli natuke pikem kui peaks. Siis siiski auto pidi tähtis tulema. Opa! Väga haige auto. Väga rahul olen lõptulemusega. Aga oota, üks asi jäi mul peale panemata. Arvatavasti. Tracker. Tracker on tasuta, kuna see on siiski vajalik asi. Kuna meil siiski tõb üsna palju challenge'it, ehk siis romurallid, kõik sellised asjad. Kiirem ring ja nii edasi. Ja loss... Nii. Siis on kõik olemas. Aga ma tulen tagasi, kui me hakkame kuttidega kokku saama. No nii. Kuulate või? Jaa, ma olen kohal. Oliver, sa tule nüüd enda... Oliver, hakka leidma. Enda pilliga siia. Tema ma ei hakka hoiama, ma olen siin hoolisega ka kohe. Ma olen siin, ma leidsin siit mingi Matt Musta selle Gauntleti, ma olen siin tulen selle kohe. Raudselt see, mille mina parkisin sinna, ülilusti mõndi parkin. Ei, ma ärandasin ära siin parkin. Okei. Enne ma tulin kohe ka parkisin ülilusti. Esimene kaaslane tuleb ja millega tuleb siia? Mis asi see on? Issand jumal. No jah siis, Henry sa võid tulla. No ei, Oliver võttis küll õige auto. Nii, sa võtta endal see maha. Okei, sa tulid sellisega siis. Võtta passiv maha endalt. Võtan juba. Krisk, sa võid ka liikuma hakata nüüd kohe kindlasti. Nii, ja Krisk tuleb Iseaga. No jah siis. Ja 50 000 sa võite niimoodi ära tuulida. Mulle isegi mingi 2 tonn üle minu sellest tornadost. Mulle ei 200 dollar. Kriskil taga klaas puru. Kriski, mis sa tegid?
Ja lasit enda mingi lastel autol üle käia või vennal või? Ei, see on ikka custom see töö. Väga ilus. Tunnub, et raha ei puudu, et terve auto kleepsid all pole vist. Ei, taga ampel polegi kleepsid üldse. Ma ei tea, ma ei leidnud nagu. Okei, siis tõeb minu tornado, millele on ikka selline klassikaline number plate ka tagana. GRS. Selle peab meid 100 kaad magama, jah? Ei, no see oli mul varem tehtud juba. Ja see on Oliveri, ma ei tea, mis asi isegi, mingi Regina või? Sirkoonium Stratum. Stratum. No jah. No mida te virisid, mul on ainuke neljaveoline. Ja mul ei sama auto alguses, aga noh, siin ma pidin ümber vaat. Sa ei pannud neid tumede klaase auto, siin on üks kutsumatu külaline. Mul ei olnud raha. Mul ei olnud raha nii palju, mul läks raha ära. Ja siis Henry tuli enda fotoga kohale. Mis on selline. Väga huvitavad summutid. Spoiler. Noh. Ja esimene challenge on meil siis Romu ralli või? Siin sama platsi peal. Aja viimane. Viimane ei peaks Romu ralli olema. Jah, viimane on Romu ralli. Nii-öelda Romu ralli toob autoriga, mis meil peale seda rännakut alles on. Lüüd lähme lennu ja ma teeme drag race'i. Teeme drag race'i ja siis tripime sinna üles järve peale või? Juurde või? Minu arust saan see drag race täiesti mõtetu. No me saame selles... No me saame hiljem teha raja race'i kiiremaid. Teeme parem niimoodi, et teeme siit impont race'i kuni kuredi nende mägede nii pilata või juures. Ajaja, see on ka hea mõte, vaata ma teen seda. Ja sõidame kollase joone järgi, mitte nagu ärme löö, vaid sõidame kogu kollase järgi. Ma paan markeri sinna, kus läheb sinna mägedesse, see tee algus, nii impromptu reis. Ja üritage mitte rammida. Invite all players. Kas impromptu reisis on ka need catch-upid asjad või? Ei olnud vist. Nii. Ärge kohe kaasa hoitage, sest siin on see, et kui kolme peal kaasa hoitad, siis on vist läheb. Seega igaks üks minge üle nulli. Nii, minek. Ärge igaks üks rammida, siis te võite endale sitte kerrata ka sellega. Tundub, et ma kaotan, mis selle ja Henry võidab, kuna mul on kõige aeglisem auto vist neist. Ja teeme niimoodi, et rammida ei jah, päris otseselt ei tohi nagu rumorali. Meelega mitte. Kui auto ei pidurda, siis... Kui pidurdada ei saa, siis selliselt ei tee juhtu midagi. Oi! Mis selle auto nimi on, millega sa Chris sõidad? The Class Asea. Isea. Või Asea, ma ei tea. Ma ütlesin ka veel, et vend võtab raudselt selle auto. Ma ütlesin, et vend võtab raudselt selle vestra. Ma arvasin, et keegi võtabki reaalselt selle masina. Ma ütlesin ka, et ole Chris võtsin raudselt vestra auto, ütlesin talle ka niimoodi. Oota, Henry, palju selle raha jäi üle autost? Väga, väga väike summa vist. Nagu mingi 100 äkki või? Ma arvutasin kokku kõik. Ma arvutasin niimoodi. No keskmise jääb mõned arvutasin suurema summa, aga mõned arvutasin väikse, aga ma ei viitsin kalkulaatori peale hakata kõiki kokku olema täpselt. Ma ei tea, mul läks jäi mingi 2 000 vist üle. Ma otsuselt ei arvutanudki, ma just teadsin, et see ei lähe üle 50 000, sest ma... Need on kõik nii odavad enda upgradeid. Mul ikka odavad. Ei, 3 000 see kõik alla sellisegi. No ma siin põhimõtteliselt kõik põhja peale turbo. Ma turbot küll ei pannud. Ei, ma ikka pannud. Ma pannud üldse midagi peale engine. Ma pannud ainult engine ka, jah. Me nagu leppisime kokku minu arust. Jep. Võimalik, et ma pannin selle... Ma võibolla ka pannin transmissioni. Ma pannin breaksid võibolla peale. Ah, see on savi, nagu see mõttes. Põhiline, et ikka armorit enam pole. Sorrais, see asi driftib mul päris korralikult. Mul on ka, mul on kõige aegsem auto drifti, nagu ma ei tea, mis asi, ne. Okei, mul tuli suur mäsa tuli. Oliveri autod, et isegi päris mõnus pöögel. Ma algus arvast, et tuleb mingi valge asjaga, mis ta ees sõitis. Ei, ma võtsin ju see sama auto, siis me nagu
teemme siukset idiootsen näitteli, kas meillä on samat autot, ja siis olikin. Saimme arvoa lopuksi, että meillä on samat autot. Siis mä olin sitten, että okei, boh, mä jätän samaksi. Siis kun sä raaksit, ja Oliver kerraksi, mä ajattelin, että ah, savi, mä ajattelen. Mulla, mitä en tää... Mä ajattelin selvästi myötä, että mä praegu menin matsurissa. Mä ajasin eriti kiiruse challengeid ei võida, aga noh... Vähemalt Raidenin stailis, noh. Peaks mainima, et tegelikult see masiina läheb mul ikka päris korralikult no, sul on sportklass ka, no. Sul on sportklass. Sul on sport, mul on sportklass. Teisel on sedanid vist, kui ma eksi. Vaat see... Ei, et sul ei ole... Ai, Teisel on sedanid, mul on sportklassik. Ei ole vist sedanid. Tähendab sellel Oliver on sedan ja... Krissil peaks olema see. Ei ole sul seda, on võrme. Küll ma näitab, et on. Okei, okay. Ma arvasin, et sul on see kuradi... Ja ma tean, jah. Ma arvasin, et sul on... Kupe. Mitte kupe, vai mis on see kuradi... See compact, üks... On. Compact see. Compact see, ma arvasin, et see... Ja mul on nelja vaega päris suur otusega. Nagu neid kumab sisse. Ma ise alguses mõtlesin ka, et võtan selle Asea. Aga siis ma tuli tornado ette. Vaat üks juke Oliveri sarnane auto, aga kandilisem. Ma võtta seda vabal võtta. Mingi 9 tonni maksab. Mis puidust ärtega on või? Ei ole vist. Loser. Hoi kurat, oota. Ossa kurat, sa siia pidurda mulle, see aastal pole pidureid. Nüüd me läheme sinna mägedesse. Mis siin on? Seal, olge seal, me läheme koos ikka. Kes eestaks ei? Oliver arvatavasti või ma ei tea, kes ei. Oliver vist jah. Ma olin matsu, ma oleks muidu kinni. Tulge siia, enne siit läheb see. Ma oleks ka kinni, kui ma matsu oleks pannud. Siit läheb see tee. Aga no. Sinna, kus me käisime. Vaatame, kas meie autot saada hakkama. Teie omad võivad saada, ma kahtlen, et minu oma saab. Kurat. No mul on esivedu. Mul on mingi 50-tate, ma ei tea, mis asi. Tagavedu, aga õnneks offroad rõletad. Issan, Simon elistab, kuiti ma pean vist tööle minuma. Nii, trepid. Mart, mul... Jõppu, olin matsu trepidesse. Sellegi telgid. Challenge on terve... Challenge on see, et terve selle raja peab läbima. Nii, et talle ei kuku või ei fail, nagu mäsa ei paneks. Või kinni jääks. Kui kinni jääd, siis on... Oho, siis on ei, nagu rask... Kui mind lükataks olla siit? Tööt jää ikka lükata eriti, ei tohi. Kurat, Oi vittu. Mul on kõige suurem mingi vaal siin. Oliver, nii ei tohi sõita. Legitilt peab sõita. Ma vaatsin ka korraks tee ära. Ma ei vaata, ma minimappi ja siis kaotsin tee ära. Oliveril on juba nii riba auto. Mul on kasvast riba teeks. Kurat, keegi rippin mingi posti ots. Noh! Mis väljas see päev, Oliver? Oi kurat! Võtke nüüd aeglasemini, võtke nüüd aeglasemini. Siin läheb natuke. Chris, miks sa otsa pead sõitma? Me ütlesime, et me sõida üks rots. Ta ei arvastanud, keegi arvastanud, et siin selline kurvete tuleb. Ja siis Oliver pani mulle ka otsa. Minu auto võtis selle isegi päris ilusti välja. Mul on kõige suurem auto reaalselt meis siin kõige üldist. Kõige klassikalisem ka. Kõik ütlesid, et võtame mingi vana pööb, et ole remi, et mingi hull klassikuga ilus auto, siis täiesti ilus. Ma tahtsin. Enam vähem korralikuga. Ma tahtsin pööbli võtta. Ma tahtsin nagu seda roostes versiooni võtta, aga ma lihtsalt ei leidnud seda. Ja ma viitsin nagu eriti aega ka raisata rohkem. Ja ma ikka ütlen, et uut autot ei ühi kutsuda, kui te mäest alla kukute ja teil auto mõlkis on. Seega soovitan teile aegselt... Rommuralli jaoks samas võiks uued võtta. Rommuralli jaoks võiks samas uued võtta. Nagu rommuralli jääb viimaseks. Rommuralli jääb viimaseks, seega... Kõik challenge'id, mis meil siin ees tulevad, need on sama autoga, millega me praegu sõidame. Juhul kui õhku lendab, siis... Kui kellegi õhku lendab, siis kõik kutsuvad uued. Siis on aus. Jah. Oi, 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 blea!
Jaa, ma läksin, kukkusin. No sinu jätame me maha. Ei jätä. Me teeme niinku nii... Henri on meid, kes kuulub maha jätkud. Jep. Teeme siin Järve juures peatuse. Mu auto on kinni igapidi nagu päris, et ei, ei, see kukkus kui... Nii. Tule teistpidi, teetpidi tagasi lihtsalt siia Järve juurde. Ma ei saa välja, ma ei saa välja. Hakkad saama. Ei, ma olen täiesti kinni nagu, ma ei saa mitte midagi teha. Oota. Mul tuli mõte, et ma saan minigunni küll osta. Siis lendab õhku. Lendas õhku, jah. Jaa. See oli lihtsalt mingi ukse, uksega oli kinni, noh. Täiesti putsi. James May on surnud. James May, tule, ma olen Hammond. James May, oled sina kureedi õlle kõhuga, on rott. Ma olen Clarkson, kes tuleb alati mingi haige klassikulise autoga kohal on. Ma saan nii teha, ta ei saa. Siis ehk peab BMW. Saad auto kutsuda ka või? Oota, kui ma auto on see õhk, mis ma teen nüüd. Kas sa saad järgi kutsuda sinna või? Ei saa, jah. Oota, ma proovin. Miks see vajalik oli? Ma ei tea. Ma vaata armari pole, türa auto peab nii kergist õhku, ei oleks uus. Ta oli potential threat ma autole, ma tõmbasin nukit näkku. Te rotti tule mulle siia järgi. Ma tulen tal järgi, siis sõidame tee peale tagasi. Sõidki sinna sama tee, sõida seda sama tee pidi ära siia alla tee peale tule. Ei, me niikuinni peame siit teed pidi minema. Siiga vaatame, kui Oliver ka autosse saab. Siis sõidame edasi. Mu Top Gear sellest märgis selle midagi alles lihtsalt. Toppar on. Mul on lihtsalt G ja E asemel on mingi auk. Issa, mu vendis libiseb kuskilt jälle mäest alla, issand jummal. Jaa, jälle surm tuleb vist. Jaa, kukub, jaa, kukub! Jaa, surm. Ma üritan valaga pääsma tulla sind. Valaga? Ma tulen. Aa, siit peabki tulema nagu nii, okei. Oi, sa oleks nii haige driftanud. Tege, lihtsalt tulge järgis mõte selle tee kaudu. Ja siis, kui ma ei eksi, siis see tee vist viib sinna neljanda haisti maja juurde. Su vaala on päris katki. Ma märkan, tean ne. Tulge, mis nüüd juhtus? See on endas kõhku või? Ei. Katusel või? Või siis sõidab vähemalt. Tervele ära, aga käisin üle katuse natuke. Ma arvan, et mul on kõige, ma ei tea, kas kõige mõlgisem, aga noh. Sellisem, võibolla vigasem. Ma räägin, kredi, poleks pidanud piduri põhja panna või mingi tuuningud vähemalt. Tõra, kui ma praegu piduri põhja saad, siis ma silusti kredi terve auto olnud, aga noh, jah. No pidureid, sõitsin üli väikse hooga ja vajutsin piduri põhja ja mitte siit ei nende lihtsalt. Sa oled kaameramees lihtsalt Clarkson autos. Ma arvas, et ma äkki unustasin rekordima panna, et see nii kaua aega on möödas, et pole nagu seda videoklip seivitunud ja just siis tuligi, ne. No ja tundub, et Oliver läheb ka ujuma. Kas Oliver läheb ujuma? Ja Oliver läheb ujuma. Ei pea vastu. Pingele. Kas ta saab välja siit? Kas ta saab välja sealt? Kas ta saab välja sealt? Anname tule natuke abiandaid. Pinnarikas surm. Nüüd... Tõmbles seal olnud. Minu ja Kriski auto on veel ainukes on elus. Nii kus võimul teid mendid? Sõida. Ah jah. Ja Oliver, ära nüüd palju meid õhkulasta sellepärast, et sa olekul surmas võid. Pärast poole võid maksta kätte, sest mina olen ka siin autos. Sa istu siis selle peale, Kriski auto peale. Sest mul õlle vist nelja kohaline. Mul ei valne. Aani kuni selle maks kaks. Tein kõrvale. Oi, brat! Jälle mul tuli meint peal, kui ma just kutsusin maha meinti. Oi bla! Kris, sa me... Kris huijab kõige rohkem. Kris oli praegu kogu sisse, ne? Mida sa halad üldse? Ma väitsin püstida praegu. Jaa, muidugi. Minu arust sa oli kokku lepitud, et ei rammi. Siis Kris tuli täiega enne sisse mul tagant. See oli mingi järs kurv. Täiesti järs kurv. Noh, mida seisma, et...
Ma näen juba majakat. Ma näen meie lõpu checkpointi. Jäänuksena, kes siis põhimõtteliselt võibolla ellu jäid, oleme mina ja Krisk, kui ma üslikult vette käi. Nii. Aa, sellel reaalselt tuleb see esi tuli eest ära. What the fuck? See auto nii, näeb nii peletis välja praegu. Mingi hulli kuradi paagi terveelne. Natuke drifti ka, kui see auto veel suudaks. Krisk, sa sõidad ka või kirjutad seal end? Kirjutasin praegu ja sõitsin korraga. Oi, siin on gängetäkk. Me peame gängetäkki siin samas vastu pidama. Vaata, me peame ikka terve tiimiga selle vastu pidama. Ja me võime käsikaid kasutada, kuna... Või siis mit... No ma ei kutsun see... kohale, ma kutsun enda kohale. AP-pistolid või käsikad? Tehke enda valik käsikatel. Okei, okay, davai. Mina kaverin küll siia auto taha reis. Ma olen ka peale. Jässari ka vist väga ära ei tee, oota, ma võtan AP-pistolid. Ei võtan. Võtan flare gun, jääb mäme kohal. Kus see kutt seal on? Ah, üks kukkus vette. Ah, Kriski surma. Ja ma olen annake... Ma olen annake, kellega ei ole veel midagi juhtunud. Meelega mingi oled mu auto taga peidus, et sellega selle kummeid puruks lastakse. Kõige asja miniganiga näkku just. Aa, siin on miniganiga kutid. No jah siis. Nii. Keegi... Las ma arvan, Oliver võttis pasunni välja. Mina võtsin praegu. No, mit... viis kutti veel. Viis kutti veel. Ja kus me romoralli teeme? Lennujaamas või observatooriumi juures? Observatooriumi juures. Okei. Okay. Siis ma pean enda autoga... Mina ja Krisk peame enda autodega observatooriumisse vastu pidama. Viimane kutt veel. Ja ma siin vaatan. Kas me hakkame kiirteeda kaudu minema või võtame sellised tavateed? Romuraidid võiks teha kuski mõnusas kohas tegelt. Kus siin on mõnus? Nagu lennujaam on tühi koht. Nagu suurt ala teoreetselt ei ole siin. Välja arvatud lennujaam. Mine eemale, mine eemale, mine eemale! Nii väga hea on. Sandy... Ja saaks... Põhimõtteliselt saaks küll kusagil Sandy Shores. Põhimõtteliselt liigume Sandy Shoresi praegult. See ei ole kaugel ka. Ma telin enda auto järgi. Ei, seal kutsu, muidu sul vaata rammid enda auto pärast. Kris jookse, jookse siin proksimist. Davai, minek autodesse. Kas mu tuled põlevad autodel? Ei põle veel. Aa, see number plate tuli põleb veel. No see on pool võitu. Stiilselt see peale ajal minek. Oliver, sa kutsusid enda auto järgi või? Jah. Ma just märksin, et... et mul pole ühte refi kohe. Kahte refi. Kolme refi! Okei, sellest saab väga huvitav see ära rammimad on reaalselt kohal jõudu sellega. Ma tellin ka enda auto järgi. Igaks juhuks võid, jah. Oi, bla. Aa, jah, mu putt on destroy, ma pean ka morre silistama. Sa võid mul liiga... Ära tulist, ei! Mis sa piinla... mis sa piinlad ühe refiga? Õnneks peab kaks kilti sõitma. Aga samas ma ei pea uut kutsuma, ma saan lihtsalt custom sisse minna. Mul $2000 on veel alles, selle jooks selle rahaga saab auto korda teha. See teeme natuke first person sõitu ka, kuigi see on natukene raske, kui mul ühtegi refi pole all. Vaatame, kuhu
kanti te sõidate, okei. Okay. See on siis Shorri linnadele lihtsalt. Aa, lihtsalt mingi rebel. Aa, nüüd ma olen kapotti ka. Mul on ük... Mul on mõlemad uksed taga seal, siis on... esitiib on polt ka. Üks esitiib on veel alles. Oi, drift. Drifti kunn. 50. massiligana. Kurat, siis mingi... No see ongi 50. selline... mingi paks ei alles. Haigelt mulle sõer mingi siniselt on mingi punas seda näha. 800 meet... Ei! Aa, nüüd mulle taga seda ka. Vaatame, kas siin linnas on kusagil sellist normaalset ala, kus me saaksime kõik eraldi neljas nurgas olla. No jah, mis selle BMX-iga ühtes... Või BMX-iga? Oh! Vedas, et selle hot dogi standil seda explosivit ei olnud. Mida? Nii, kas siin on kusagil... Okei, kohal on. Kas siin on linnas kusagil sellist kohta või? Kus saab romorelli teraselt teha või mitte? Siin, siin saa nii on ees. Oota, kas reaalselt mu katus ei tule maha enam või? Mu katus on katki. See glitchib. Ei, see glitchib. Mu pildis on peal, aga kui ma tahan alla panna, siis see nagu natuke võnksutab ja siis kõik. Äkki teeme üle... Ma olen korraks ära nii kuks. Ma olen bassi peal, kõik sisse ei sõidaks. Nii. Ma olen just sisse sõitnud tagant ja siis ta ütles, panen bassi peale ja just siis panin bassi peale, kui ma hittisin teda. Ja ta kohtas. Nii, me tuleme tagasi, kui kõik playerid on tagasi ja me oleme leidnud... Oota, hüpe! Ei, hüpe peab jääma peale. Ei, muidu... Aa! Aa, läksid üles. Rene on mängust väljas, sest sealt enam alla ei tule. Hakkab saama. Siin... Lord Tassi siin pool on strip. Oi, siin on gang attack! For fuck's sake! Oota, võibolla pääsen. Võibolla on mul pääsu veel. Kui ma auto on piisavalt kitsas. Vaata, mingit valgustus on ainult. Oh, yes! Sayonara, motherfuckers. Aa, mingi... auto... alus on lihtsalt siin ees. Siit lähen välja. Siis ma panen sinni pausile, kuni me oleme normaalse ala leidnud. Nii. Nii, siin on mu vana tornado, millega ma jõudsin nii kaugele. Ja kuna ma viitsin Los Santos Customsse minna, siis ma lihtsalt võtsin tänalt Rossi versiooni tornadost. Ja sellega on romu rallitama. Natukse aega tagasi juhtus väike incident, millest me praegult ei räägi, ainu. Nimes ei nimeta. Kõigil on samad kohad vist. Aga nüüd tule Oliveri vastu. No mille me vahetsime Remi selle Henriga poole täna. Ah, näe, nii. Oota, ma pean passi või maha võtma ja siis ma pean pommi maha viskama vastu. Et jah, pain sii green värvi peal, muidu see oli selline reaalne... Siis võtub, kui pomma visata ja passi peale panna või ei saa passi peale panna. Ei saa vist. Nii, sticky bomb. Välgu pässi maa peab võtma. Ei, võite juba võtta. Lihtsalt minni kuni praegult jääkis võtma. Nii. Ta Krisk ja see Henri, te võite liigida mulle tulla, sest te olete liiga kaugel meie, minu ja Oliveriga võrreldes. Ja võt, nii sobib. Sõid veel tulla ikka. Sest Krisk on... Kolme kaugusel, vaat nii saab. Nii. Kui explosion plahvatab, siis on täiskas põhja jälle mingit ootamist. Te võite käsipidur ja ka... Ei, oot.
Nii. Explosion läheb siis täiskaas põhja. Või käsipidur ja kaas põhja saida, siis on kindel. Või üldse suissal ringi. Oliver ja magama raisk. Aa, muidugi, mina olen täpselt keskel. Oh my god. Mul lihtsalt pani ühe korra pauku ja esi tuli. Läks! Kurata. Aa, ma maksin $200 just. Ma maksin enne 330. Jälle oli kinni, täiesti aju vaba. Kuna mul ei streami kinni. No bled, ei. Ma olen niigi juba kõva laksa saanud. Ja minu auto ei ole kaotu viga pidi, aga no mul pohjane. Nii et siin ikka teised autole hakkame itse meiltki, aga no türa Remi, kui need raua kolaks küll ei lähe. Ei lähe vä. Kurat Remi. Uksest turva kurjad. Issand. Lendab. Kuule, see keerendas katu üle püstigi. Oh. Mul pole esi tulesi vajagi. Ei. See lihtsalt... Kuid... Mul ei streami jälle kinni, aga mul ootan, et see kuidagi glitchis nii, et helidevad peale, kui ei jää, siis lihtsalt... selle rummu ralli teeb ilma teie häälete. Kuna niikuni... Te igaks... No kui kellegi lõhku lendab, siis eriti ei saa teha. No ma arvan, et... Oh! What the fuck? Oi! Tundub, et ma ei kaotagi. Sest Henry juba suitseb. Ja kurat Henry... Ma üritan meelega täis auga kellegile litakat saada. Aga no mu auto nii mõlkis, et sa ei suuda kellegile otsa sõita enam. Ja mul osad kutid läägavad ka. Lihtsalt telepordivad teatud hetkel ringine. Mimest, et ma auto ei sõitse kas või natukenegi, sest see on ikka päris ja lõgitsend. Artasti vaatajad ei kuule praegu teisi kuite. Täiesti pekki. Mul net paneb vist natukene kooma, sest ma vahest näen, et teleportite. Ei. Oh! Tule siia. Tule siia, ma sõidan otsa selle teiega. Ma tean jah millest. Ai. Keegi suitseb, ma kuulsin kellegilt suitsevalt. Mul tuleb vaikselt suitsu. Mul tuleb vaikselt suitsu. Ei tee pitmanuverit. Yes! Kolmas koht on kinni. Oota, kas keegi veel suitseb või? Kas sa kuuled nagu mingit häält või? Ma kuulen küll, et nagu sellel tuleks.
kes nüüd ongi Kriskilt tuleb. Väga hea. Ja ma kuulen küll nagu su auto juures tulevad. Nii. See Drag Race võiks ruttu läbi saada, siis ma saan netti korda ja saan jälle teiste kuttide häält kuulda, aga noh, Drag Race'is eriti pole tähtis teiste inimeste rääkimine. Ui, issan, ma saan jälle sandwichi. Ja. Ja, lihtsalt jookse mingi kivi peale. Tästi pikki lihtsalt sõidame ringi, et kellegi järgi jõuda. Kurat, mu tagu otsa on mingi kaksis vee täht põhimõtteliselt, noh. Oh, see on hea litak Oliverile. Ei, nüüd ma sain Kriskilt mingi sandwichi. Ma auto väga õrnalt suitseb. Nagu... Footon driftimiseks mõeldud, mitte... Aa, ma sõitsin mingi kändu täiega lihtsalt. Ma auto ei keera enam normaalselt. Täiesti pekkis, ma... Oo, ma vist nägin isegi Kriski autos sõitse tulevat. Ma nagu palju ei tule, aga no... Natuke ikka tuleb, noh. Ma autan kõige rohkem, mis peksa saanud reaalselt, sest mul ei ole põhimõtteliselt mitte ühtegi tervet auto tükki alles enam, noh. No su auto ja põhimõtteliselt... Ei. Ai, natuke nõrnatab. Minu pildis ei tule palju. Mul ei tule palju sõitse. Ei, lähme sinna poole. Aa, kuugi kännu otsa lihtsalt täiega. Eest on veede, tagant on kaks siis veena. Siis päris kui aeglane auto on. Oi. Ja. No Top Gear teises osas tuleb Sten ka. Ja siis teeme teatud klassikega, teatud klassi auto. Näiteks offroad. Kõik suitseme nüüd. Oi, mul mootor hakkas välja sõrama juba. Täiesti pekkis. No, esi kahe vahel tuleb, kui mõlemate autod on sellised, et enam sõida. Ma olen üks teise kohaga väga aru. Ja ongi. Ma autorattad on ikka väga viltu. Ma kuulen, kuidas mootor kõriseb reaalselt. Jep. Ei. Mu pildis küll ei ole nagu selline, okei, võibolla. Ei, mul ei tule palju sõitse, mul tuleb selline... Tuleb musta sõitse, aga mitte palju musta sõitse. Nagu sama palju nagu... Ma ei tea, kuidas. Mul on terve autopuru. Beat that, noh.
Oi, mul käis lörts autosumpast. Ja. Ja no võime täna küll teise osad teha, aga me peame teatud klassi võtma ja peame jälle nagu selle summad võtma. Ja kas Warrener on lubatud või? Ma käisin lihtsalt lampile katuse ja ma põlen. You received 2000 for good behavior. Ma veel... Ma teen Alaha barri teie vastas. Ei näe. Kõigil tuleb. Sa põled rohkem kui mina, ma saan teise koha. Loodetavasti. Ei. Kas ma auto sõrigi reaalselt või? Ma ei saa... Yes! Ma ei tea, meil vist tuli viik, sest me mõlemal hetkel surime täiesti välja, see Oliver on võitja. Alahabar! Videos vaatad. Ok, ma panen selle pardigi. Ja nüüd tuleb lõpuvõistlus. Rammid ei tohi. Jah, rammid ei tohi. Lõpuvõistlus, ehk siis viimane drag race. Hetkel juhib Oliver 2 punktiga, mina ja Chris oleme viigis 1 punktiga ja siis Henry on viimasel kohal. Ja see drag race on selle peale, kas saab kolmik võik siis või siis tuleb Oliveri võit. Seega 3, 2, 1 läks. Kurat, ma olen kiirendus glitchi ennastanud. Mul ka olen ilusti see. Ma sain aru, et sa üritasid teha seda. Tundub jah, et siit võidab Henry endal 1 punkti ja Oliver on võitnud. Mina ja Chris Knell teeme siis 3. kohta. Oi, ja siit läheb etse lihtsalt. Olen müün selle romu maha nüüd ja lähme otsa muud auto. Jah, ei oota, lennu ema, me peame auto asetuse tegema. Teeme selle ära siis. Lennukitiib. Vaat, ärge selle otsa sõitke. Oliver, sa oled keskele. Siis... mina ja Chris lähme... Ei, aga ma kõik teisi kohta. Teisi kohta, aga ma kõik... Jaa, me lähme kõik. Ühe tiiva peale. Ei saa. Jälle. Täiesti pekkis. Ma ei saa lihtsalt püsti. Ei, Henry, ei, see, Oliver, saa mine keskele. Ma olen siin ääres. Nii. Et siis... Jah, Oliver võitis olnud kokkuvõttes 2 punktiga ülend, kõik teised saime 1 punkti ja Oliveri poolt nüüd selline võidukõnega ootama tulen. Natuke ligidama sulle või siis mitte. Seega võidukõne, keda sa täna tadad? No, mis ma ikka tänan, ma tänan kõik oma pereete lapi. Ja nüüd läheb viime mao pärsid pasad maha. Täpselt. Kõik müüme ja uue. Kõik müüme ja siis hakkame teist osa rekordima. See oli valus praegu. Au kõne, kedagi kotti. Ma uskun, et ma nii naljakas suudan olla. Tänaks või kohi saan. Said hakkama küll. Ma tänan. Aga nüüd valim... Ei... Offroad autod alt 30 tonni eest. Seal on mingi... Sand King ei tohi võtta, ühte teist autot ka ei tohti võtta. No 30 tonni. Aga vaatame ära, mis autot keegi võtab. Ja siis sõitu on ära. Ei, Sand King lihtsalt ei tohi võtta. Oi, kõige sõitsime sisse. No kui nii 3 tükki on, siis me võtame... Ei, me mõtleme, et samas autos ei tohiks võtta.
Nii, selle. Ja ma saan enda auto ees 20 000 tagasi. Ma seitsin 16 enne, täitsa uskon. Oota, kas see TF injection läheb ka master alla? Ja kõik offroad klass seal. Ei, nagu offroad klass, mis seal on, seal on näha kui offroad klassi. Aa, kui neid juba pühkrad sinu. Nii, tulge kõik välja, me räägime hiljem sellest osast. Kõik tulge nüüd siia. Kiirteele ja siis lõpetame kõik ära siin. Ja jätke kõik meelde, kui palju ka teile auto maha müümiseks läks. 16 000 midagi. Ma jätan selle meelde, et mul parandamiseks 420. Põhimõtteliselt mul autol oli 43 000 oli eelarve. Tuunimisele läks 39 000. Ja müümishind läks 20 000, seega mul ei alles umbes... Oi. Ma ei tea, palju mul alles ei ole igastas. Igastas ma ei miinuses. Aga jah, loon, et teil meeldis esimene Top Geari osa. Ja tuli natukene algeline veider. Täitsa perses Prius. Ei. Aga jah, näeme järgmises osas, bled. Allaha pari lõpus ei tule seega. Ülkokku võit... Ikka luo. Ei, Allaha pari nii, et kõik see... no jah, see on Allaha pari.